Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 10, versikulo 4 kan 5. No nasadot ka, pumanglaw ka. Ngam no nagagat ka, bumaknang ka. Agani ti manakam a tao no tsimpo ti panagani. Nakababain ti maturog iti tiyempo ti panagani. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apayain, aldawain, nga matmaturog kayo pay laeng. Adaw, tinakabunubawn, ngam adda kayo pay dita nakakukot. Nitatang met. Anya ayat iparikot yo, tabigbigat kat nagngiwat kayo. Ay na nagmayatin ti biyag mo, Don Luis. Nalipatam sa mo, taman nalon ka. Apay ayan naman nalon tatang. Kinaman nalon mo ti impatawid yo kanyak. No saan ka asadaot iti pagadalan, iti pagadadalin ka, di maestro ka kumaitan. Hanggang sa bali mati nararamid mo. Babae mati inubobram. Ingkakit agbunubunain. Nagbunubon siguro ni Manong Celso. Apay, tinangdanam ni Celso nga agbunubon para ken ka? Impatalon ko kan kuha na titalon ko, tatang. Anya? Impatalon mo? Kat anya nga ro ti aramiden yaw? Agkinkinapkap kayo latan ni ti asawam? Ay, panawan kayo manlagay. Napaklan kayo asadot. Apay adumayam udum kasimang pag. Adda ka di kinaapam. Masuro na kay di anak mo. Nakaiwaywaya kon itinuang. Ngam nalabasak kat ida. Adida pa'y nangilukat iti tawada. Nakaturog na pa'y lang agasawa. Anya, kano na nga ton di inay. Di da pa'y nakariang. Ibabaon ko nga ro na mapanagbunubaon. Ngam impatalon na kit kano kinisilso titalon na. Taapay nga impatalon da. Adaya sa bali at trabaho na. Ta ipatalon na pa eh. Dahita nga raw ti pakasurunak. Nagbalinin adon di anak mo. Doon sa dot taiso ti amaw. Nag-apwam na kay. Anya ti kargaday talabang awit mo. Itinapan ko inwayway tinwang. Adda nakita nga adu nga uong ije turod. Nagrubot ka tayong kaman ilako. Isupay, tanay, nangina ita ti uong. Nangina talaga ti uong. Sige tamang dagasak meten iti bulong ti parya di tadalan. Inayon ko nga ilako. Alya, tao may katulungan nga agala iti bulong ti parya. Tapno saan ka amabayagan nga agala. Sapay ko matamalakok amin da iti uong lakay. Nakatsamba ka iti uong Ado ti aggatang iti igid ti kalsada. Tasaan da amapmapan iji bantay bakit? Di da makakitkita iti uong. Inak lang arudan isursur di ta kalsada. Saan kon nga iudong ijay ili? Mangtid kayo man di ta uong yun, nanang. Nangalaan nyo ka di ta nga uong. Nunapan kayo kuma iti turod iti asidag ti talon yaw. Da kayo kuma ti nakakita iti adu nga uong. Inlako ni Mirna nga asawa ni Celso daytaoy. Adda manen nagtubo nga uong ijay. Amuyo mo't gayam akan ayon na pagtubuan ti uong ijay. Apay adi kay ngamin mapan. Naamor mat ngamin iti bigbigat. Kan napitak ti dalan na mapan ijay. Dayta ngamin sa dutyo ti agadaw. Amom ka di aribo ti naglakwan ni Mirna iti uong. Kan adda pay nayon na aparya. Ngamda kayo. Di kay pay makaraman tanagsadot kayo mo nga main. Ay, ninanang. Dumaw daw atakla ang iti uong. Nagadun sa uda. Ay, lading ita kanak kaw. Ngam kasanunton ngay dagiti anak yaw. No kasta kayo lang anakasad sa daw. Umay ko ibaga mabalinin agapasan ti pagay mo, ading ko. Gapasan yon. Taiyag yun to dito'y balay, tibingay ko, Manong. Saan kayo ka nga umay iji talon? Tapno makita yung mati maapit? Saanin, masadutak. Kaya medyo agpanatangak ngamin. Ilasin ko tinggatang ko iti abuno kon pestisidyo. Isumuter aramidan ti daduma, ading ko. Ala, wanin. Basta sumangtot dito'y balay, tibingay ko. Sige.
Hangam si kanto mo timang bayad iti kumboy dagiti umay mang bunag iti bingay mo nga Eric. Sapay awan kwarta kapag bayad ko. Awan kwartam, tangdanam ida iti Eric. Alang arod manong, ibagam ka dagiti agbunag, tairik ti itangdan ko. Nagmayatay, Don Loes. Uray tinagbunag kumalati inaramid mo. Saan may? Tatinangdanam pa'y tinagbunag iti irik mo. Numuna ta irik pa'y gayam ti intangdan mo. Ay natatang, awan nga rod kwarta nga itangdan ko. Sika ko man tinagbunag senyor. Impasagad mo ko man Anya ka diti pakasiknaran yo. Kat saan kayo mat nga imbaon? Dinak imbaon. Ngam intun awan ka ninyo, ijay tumanin balay titurungin nyo. Ado kumamit katiapit mo nga irik, ngam saan may taimpatalon mo titalon nyo. Nagrigat mo't nga rod ti agtalon. Narigat kadagiti sadaut akasken ka. Kasanaw no agadal ton iti kolehiyaw dagiti anak yaw. Nagaduwa mo ti Eric yun. Mano asa ako dagita? Naurnong, takanayon kami amapan makitangdan. Irik ngamin ti itangdan dagiti daduma. Agasam? Nagadun ti naurnong yung nga Eric. Kasano ket dua kami kinilakay ko. Sabali pa'y titangdan ti dua nga anak mi. Sumursurot damot amapan makigapas no awan klase da. Bilibak man kada kayo. Kasla saan kayo ang mabambanog? Pasaray adayin ka ila kung agkakanat. No sana paraya. Saluyot kan no anya laditan. Isagsaga na ak ngamin ti panagadal dagiti anak ko. Narigatan no awan pagadal da. No siyak. Diyak maanusan di kasta. Sana bale. Tadamot dagami apagalalaan mi iti pagbibiyag mi. Imbag kada kayo at dadagayo. Da kami ngay. Awan dagami. Iso makitaltalon kami lang. Panagkunam nga ta. Mapagadal da Celso kan Mirna ti anak da. Kat awan Apolos sa nikwada. Nalakaya ti agpaadal nga awan sa nikwa kan trabaho. Kas kala agpalsiit nga awan bala no kasta. Danda ni agkulehyon di inauna nga anak ta. Kasano ngay kat awan mat makukwarta ta. Mangisalda to iti daga tapno adda aramaten na. Diyak mat ipalubos ang makaadal ti anak ni Celso. E dinto tasaan kadata. Kababain no makadal ti anak da ngagpaiso. Ngam ti anak ta kat saan? Awan pangalaan da iti pagpaadal da kunak tumet. Sa bagay, pangalaan da kumangay. Da tayo, kat adadaga tayo ang mabalin tayo nga isalda. Iso asaan ta marigatan. Dadakkelan dagiti baka nga impatarakendakan ka, alakay. Talaga dadakkel da takanayon mo't nga iruutak ida. Nadalos amin atambak, takanayon mo agaikan. Mairaman pa'y kit di amagaikan ti tambak ti sabali a tao, kunam. Kay ikam ti tambak ti sabali. Gapo iti ruot nga itad mo iti bakam. Kat isumat. Isumot lang adida pakairanudan ti ruot ti tambak da. Tawan mo't nga rod baka da. Agyaman da pa'y kit di tasikan ti manggaik iti tambak nga awan tangdan mo. Umanayan atangdan ko ati ruot a maalak. Sa bagay, numalakom ti bakam, ijay mun ang maigaman ti tangdan mo anang ruot. Diyak may gamanday ta, bakit? Ngamin, aramaten lagi ti ubing nga agadal. Lakay, kasapulan ti anak ta ti kwarta nga agiskwela iti kolehiyo. Masapul nga isaldak ti may sa adis o atalon tayo. Iso ti aramatan na, tapno makaadal. Di ka di taltalunan ni Celso ti isaldam. Una, maawanan day di a Celso iti talunin. No maawanan iti talunan, ad-adaas saan da makapaadal, taawan talunan da. Aggatang dan iti bagas. Saan kun aparikot day ta? Ti parikot ta ti into naranta. Masapul nga agisalda, tapno makapaadal ta. Ingka nga roden mangsapol iti mangsalda iti dagaa. Kan ibagam kada Celso nga isaldam ti talon at taltalunan da.
Oh, nakaumay ka man dito balay, ading ko. Importante nga minti bagakan ka, manong. Isaldak ti taltalunam. Taramatan ti anak ko nga gadal iti kolehyo. Kidawag ko adi mo isalsalda iti sa bali, ading ko. Apay kumasan ko nga isalda. Kat kasapulan mi nga rod ti kwarta. Manukad iti pangisaldamay ha. Isaldak iti 40,000. Ha? Ngam, into na da trabaho ti anak ko. Sakaan minto matlaang. No sakaan nyo inton makatrabaho, medyo napaot nga rod. Mabit lang nga urayan ti upat atawin. Wala. Sana balay, takalaklakok mo't iti baka at tinarakan ko. Ura siya akong timang salda, ading ko. Anya? Adda pang saldam iti daga ataltalunam? Ay, insaldamit gaya man ni Luis ti talon na kini Celso. Taapay nga insalda na. Aramatin ka no, Japo ko tangag kulihiyo. Sapay kumaata masakad amalaang titalong tasayang. Taytangaro ti pampanunutak. Naira na ngamin ang naglako ni Celso iti baka at arakan na. Imbag pay kat ni Silsaw, kauray awan dagana kat nagagat. Nalaing nga agiremedyo. Agam ni Luis, kasla daw nga gururay latan iti grasya ang mababtuag. Awan latam mo ka nasaya at apagbanagan ti kasjay a tao. Sadot. Nagpadaan da nga agasawa. Sadot da adwa. Iso titimawid ang dagiti anak da. Tay sumo nga may ti makit-kita da. Agtarakenak iti baboy tamabibiit a dumakkel lakay. Iso ti daddo mga aramatan dagiti ubing nga agadan. Ay kadwan ha, tatarim nagtikulungan da. Ken adda buryas ala ko ni Gemma. Nadamag ko nga rod, iso apadasak mo ti agtaraken iti baboy. Adda pa'y matkit dinabati apaggatang iti feeds. Ken buryas. Sana bale, tano aglako ta iti natnateng, iso ti daddo mga igatang ta iti feeds. Ano san tapay lang bakit? Makaginawatan to no makatorpos dagiti anak ta. Wen alakay, sapay kumaat a makaturpos danto. Tamakita damot tirget tang agtrab-trabaho. Kanayon talang ida apalagipan nga igaed da ti agadal. Dayta ti kanayon ko nga ibaga kadakwada, lakay. Ay, nakasaok ti may sa kadag iti kaklase ti anak ta. Apay nga ron nga agsanoong ka. Apay, anyayat imbagana. Ay, saan ka numot gayam amapmapan iji pagadalan ti anak ta? Ta sabali ti papapanan na. Masadot ka no nga agadal. Anya? Nangipipanan na nga ron nga iti kwarta nga inalala na. No saan mat nga agad-adal. Adda ka no kakabkabalay na. Agigyan da iti may sa boarding house. Anya? Sinalbangkit di. Manon tinagastos na. Ita, sa balin tininto na rin na. Amula ko masadot nga agadal. Tasantan nga insalda ti talon. Makitak tula ang dayjeng anak mo. Makaraman kanyak. Ay, lakay. Baliktad itan tinapasamak. Nalawa idi ti daga tayo. Da Celso ti awanan. Ngam iso da itan ti adadagana. Tainla ko tayo kadakwada ti daga tayo. Nakaadal pa yun dagiti anak da. Idinto ta masadot mat nga agadal ti anak ta. Eta, dakkelan ti balay da. Inintabasit pa'y laang ti balay tayo. Agpaiso tayo kunada. Napartak nga agprogreso ti nagagat. Naladawon ti amin. Ngamin, bakit kan lakaytan? Damanong Celso iti timang taltalon iti talon tayo. Ita, kukwadan ti talon.
Sakbay ko ba amay pulang mitibiyag me? Makita mi kumamay nga progreso kayong anak me. Hangam gapo, ta saan kayo ang nagagawa? Ti kaarubay o ti bimak na ang tanagagitda. Huwag nga ron tatang. No nagtungpalak ko makada kayo idi. Nasaya at kumamot tibiyag mita. Amo ka nakaamiris kan anak. Ngam naladawan ti amin. No pa'y kasta. Ikagumaakasan kami nga agbisin tatang. Agtinulong kami iti asawak iti trabaho. Hanya pa'y ngay. At damutin pamilya dagiti anak yaw. Ngam napanglaw mo ti kabibiyag da. Sadot damot ngami nakas kada kayaw. Bagbagak idan tatang. Ibagak atuladan dadamanong Celso. Tanagagit da. Tapno lumong aw damat. Ay, sayang pa'y dagiti sanikwami. Tas abalin tinagnumar. Gapumatlaang iti kinasadot mi. Ore awan sa nikwa no agagat ka o masidagkan ka ti grasya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sanggot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti